kedatangan surat suara gelombang pertama nang diterima KPU Banjarmasin di Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan sempat memacetkan kawasan Jalan Hasan Basri, Banjarmasin. Besarnya kontainer milik SPIL tersebut hampir memakan setengah jalan Kayu Tangi nang ini. Kedatangan surat suara gelombang pertama nang diterima KPU Banjarmasin di Taman Budaya Provinsi Kalimantan Selatan jelang tengah hari Rabu 20 Februari 2019 sempat memacetkan kawasan Jalan Hasan Basri, Banjarmasin. Besarnya kontainer milik SPIL tersebut hampir memakan setengah jalan Kayu Tangi ini. Penurunan ratusan box surat suara nang dikawal petugas dengan bersenjata lengkap ini pun terpaksa diangkut dengan mobil pickup lantaran pintu Taman Budaya nang sempit. Parkirnya kontainer ini sempat menyebabkan kawasan Kayu Tangi macet. Kepala Analisa wan Evaluasi OPS Mantap Brata Intan 2019 Polda Kalimantan Selatan, Kompol Supriyono wetakoni Prima TV memadahakan, kontainer nang berada di pinggir jalan ini akan terus dilakukan pengamanan hingga seluruh box surat suara berhasil diturunkan wan dibawa ke tempat penyimpanan. Menghindari kemacetan arus lalu lintas, ujar Supriyono, maka pihaknya aktif meminta pengendara untuk bersabar memelankan laju kendaraannya supaya kelancaran arus tetap terjaga. Supriyono mengakui bila kejadian ini di luar dugaan, dikarenakan kontainer nang sebelumnya diharapkan bisa masuk ke halaman Taman Budaya Kalimantan Selatan ternyata terhalang pintu masuk nang sempit. Dalam mengatasi kemacetan ini, pihaknya, ujar Supriyono, kada akan melakukan pemindahan arus lantaran sifatnya hanya sementara. Mobil tidak bisa masuk, maka dengan cara di apa, diangkut menggunakan pickup. Ini di luar dari skenario dan di skenario. Tapi ini semua harus dilakukan pengamanan, maka kita siap untuk melakukan pengamanan. Nah, antisipasi kemacetannya untuk mengurai agar tidak terlihat macet apa nih dan yang dilakukan? Antisipasi dilakukan pengamanan seperti terlihat, petugas kita sudah melakukan tugasnya. Ada sampai pengalihan arus nggak, Dan? Tidak ada, sementara tidak ada. Tidak ada pengalihan arus. Karena ini satu jalur juga, jadi tidak dialih-alihkan ke mana-mana. Dan masih lancar aja, masih ramai lancar.